pasyar iti balasang napanak nagpasyar ko nana ay manong ko dumanon ka ditoy manong ko taas tugaw ka nagyam amo agdet ay agner nervyosa Apeg bubusag ka man. nagyam amo agdet ay agner nervyosa Ay, agyan nervous nagyam ka. amo agdet ko nana manong ko di ka nervyos nakam amo kami ay agner nervyosa impot ko'y ayat ay mababainak Ni manong me. impot ko'y ayat ay mababainak impot ko'y ayat ko nana agpadatat maritik na impot ko'y ayat ko nanakit manong ko ay ayatin kamen inig gamang tangan ay mababainak Ay, inig gamang tangan ay mababainak inig gamang tangan kunana ay adayo kapay ay ayatek inig gamang tangan ay mababainak inig gamang tuming ay mababainak ingat nga itong inig gamang tuming ay mababainak inig gamang tuming kunana umas asideg ay ayatek inig gamang tuming ay mababainak inig gamang kuseg ay mababainak Ikaw ng taglatan eh. inig gamang kuseg ay mababainak inig gamang kuseg kunana may labesen ay ayatek inig gamang kuseg ay mababainak inig gamang marukong ay mababainak Parehek kita. inig gamang parukong ay mababainak inig gamang parukong konana ay adayo kanayayate inig gamang parukong ay mababainak inig gamang pusong ay agalo-alon Hindi, ang utso-utso. inig gamang pusong ay agalo-alon inig gamang pusong konana ay asideg kanayayate inig gamang pusong ay mababainak inig gamang tenga ay di makatal na Oh, no. inig gamang tenga ay di makatal na inig gamang tenga konana isoday tanayayatek inig gamang tenga ay di makatal na inig gamang tenga ay addaiming na Ay, with data. inig gamang tenga ay addaiming na inig gamang tenga kunana ay niwat ko ang may kadwa inig gamang tenga kunanakit alwadam no kagaten na ka